Omukyala, omukyala bannange. I love that song, banyabo. Rema, thank you so much. Ekyeshongoro ekyo nitugaruramu amaani, nikirungi munonga. Ah, batahi bangye abarungi kandi abakutukunda munonga, Apex TV of course nka buriijo, Irene Bubu aha program yitu ya buriijo Love Tips. Banywani bangye, nimbakunda munonga. How are you? Are you okay? Are you fine? Mwahika hi na lockdown? Muri gye? Muriire gye? Banaye enaku zino kikambwe, kikambwe burara. Nooreeba omuntu tokibyetegyereza kwonka nitusiima Ruhanga kureeba ngu obwire nk'obu ah ekintu kiriyo nikigyenda omu maisho mpora mpora. N'embabazi za Mukama kureba ngu obwire bwona tubumazire turiho tuhuriire nitureebeka gye munonga. Abantu boona nimbakunda munonga abakulayikinga mukasubscribinga kandi mukagaruka mukasheyaringa. Abantu bangye aba Kampala nimbaramutsya munonga ba followers bangye mwena ba followers baitu aba Apex TV nitubakunda munonga. Aba Bushenyi muri muta? Ishaka, Itendero, Kabwohe, Fort Portal muri muta okwe? Kyenjojo, Kamwengye, Kabale, everywhere. Ab'omu North, abantu b'owaitu okwe, noomanya naanye okwe omu North okwe nyineyo akakwate. So nimbakunda munonga nimbagamba mbu how are you? Muri gye? Are you fine? Are you okay? N'embabazi za Ruhanga kushanga ngu tukiri abahuriire, bataahi bangye abarungi kandi abu ndikukunda munonga. Nookimanya ngu omukutu nigumwe aha omu Western Region kandi ogw'amaani, omurungi munonga, Apex TV UG. Subscribinga, olayikinge kandi ogaruke osheyaringe. Aha eri izooba niija n'omuramwa gw'amaani kandi eki ndikwenda twena tuhaajaneho, eki ndikwenda twena ngu tugambeho. Obwire abazaire turi omu maka. Embeera nk'egyo ebaire etatanguhiire kwonka n'embabazi za Ruhanga coz buri kimwe nikigyenda kandi nihaija ekisya. Twine abaana omu maka tibaakiza ishomero actually bo nibo baabandize kukingaho amashomero nigo baabandize kutsibaho kwonka obu bari omuka boona nibashoma omu bitabo okwe bakiringurizeyo ninga TV ekaba TV ninga akapiira kakaba akapiira ninga okuzaana kukaba okuzaana. Biri bita okwo? Iwe noobireeba ota okwo? Iwe ori omu ka yaawe okwe noobikyenga ota? Nibigyenda bita? Abaana bakishoma omu bitabo. Bantu mwe abazaire naabeshengyereza, abaana reeka batsigaze obwire bw'okureeba omu bitabo. Mpuriire ngu owa rdc bataireyo ebitabo nainga shi papers z'okushoma. So iwe omuntu orikugira ati nyowe nimbaasa kubura ez'okugura package, aa otakaatiina, tambura mpora mpora oze aha ofiisi ya rdc nibaza kukuheereza papers z'okushoma otwarire abaana omuka bakore waaba. Hoona tukookwe kwonka kandi TV zisiisire abaana baitu munonga naabashaba abazaire mukyendeezeho turabazibire kuzireeba. Omwe abaana nibakira kukunda munonga remote noshusha abaana bari nka batano boona bakurwanira remote niinyenda kutaho katuni niinyenda kutaho kungufu niinyenda kutaho ogu niinyenda kutaho eki ah mbwenu oshanga ngu kyaba eky'amaani eizooba ryona basiibire okurwana basiibire okukora ki aimuke omu kasheeshe akore emirimo ei ashemereire kuba naakora oba n'okwozya oba n'okunaaba oba n'okukora ki oba n'okutebeekanisa eka yaaheza afuneho akaire aze omu kitabo ashomeho ah n'ebindi byongyere obikurateho. Reero hariyo ab'abaishiki abakuru abahika omu siniya fo, siniya sikisi, siniya fayivu, siniya turi, siniya tu. Noobashanga omu kitanda aine esimu ye ya smartphone. Bamwe abo baine n'ezo esimu ez'amaani, nooshanga omwana ayekwaitse iPhone ariyo ari aha WhatsApp, ari aha Facebook. I think that is not right. Funa akaire, checkinga omu bitabo. Tokumanya obwire obu turamare omu lockdown, tokumanya ku kwenda ngu mbwenu tutakayebirwa kimwe kukora ki? Okushoma. Ah kandi abarungi bataahi bangye eriizooba nokimanya ngu embeera ni nyingi. Tutambura ntwire omu research, ninkora research nk'okuza kureeba oku omupooriisi ndeebire amaka gagiiremu akatabanguko. Banywani bangye niki ekiriho? Nkasiga twikirizaine twatebeekanisa, okwitana kubaire okwitana. Ti birungi munonga mbwenu, kwonka ninshaba ngu Ruhanga yaaba ari omuhwezi waitu, aka akavuyo koona omu maka karugeho. Twikirizane abashaija, twikirizane abakyara, twikirizane. Kandi n'ekindi abakyara bataahi bangye nimbahaburaho eki, obwire nk'obu abashaija bariyo nibombeka hardware ziigwire, ebimotoka nibisiima nibishomba emishenyi, nibishomba amatafaari, Kwonka oshange omushaija aine site ei otarikumanya ei ariyo naashukaho amatafaari, naayombeka, naasiiba aine abakozi. Ninkuhabura eki, imuka omu kasheeshe, omushaija yaaba naashohora naiwe naaza aha site, naiwe imuka omu kitanda. Nabahoza, ah ebyara byangye, eishokye ryangye, ah ah tinkuza, ah no! Obu nibwo bwire obu oine kukozesa omushaija kukumanyisa n'ebindi byona ebi aine. Kiira naiwe muze hamwe aha sayiti, bamba abandi bambombeka hariya, na hakiri naiwe obateekyere nomanya ngu obwire obu hoteeri tiziriho, ebintu byona bicankariine, naiwe otware esafuriya osiibe hoona obagoyere obuhunga. Omushaija naaza kureeba aha rubaju akugire ati, Nomanya mukyara, timanya egi poroto ey'aha rubaju n'eyaitu? Waareeba oku waakifuna, so nikwo okwo nikwo nkubahabura. Ekindi, mwejumbire omu kukora kandi bambi abashaija baitu nitubakunda munonga nimukimanya, we love you so much ahakuba nitumanya ngu omutwe nigukira eibega kandi nitumanya ngu eibega rituura riri ery'omukyara omutwe n'omushaija which means nimutukiza okuyiiya. Mbwenu imwe mutugirire okutubangira. Reero kandi erigyenda nk'okuza kureeba munonga ndeebire munonga. Haija n'ekizibu kya ba landlord. Ba sebo bakama baitu, ba nyabo bakama baitu twabeshengyereza mutuhereze chance. Lockdown yarugamu nituza kubareeba, nituza kubashashura kwonka kw'okuba oryahurira ngu landlord naija ayemerera nk'aho, abakwiha lockdown yatandika abatuura nibarya enkoko, abakwiha lockdown yatandika abatuura nibarya enyama kandi nimbabanja tibakanshashwire. Please I beg you ninshaba ngu. Buri kimwe kyona nikiza kugyenda. Meanwhile ka tube tuze aho omu kahuumuro tugaruke n'ebikugyenda omu maisho. Thank you.